Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһинэн күндү истээччилэрбит эһиги Саха араадьытыгар холбоон олороҕут. Эфиргэ тыыннаах дорҕоон биэрии. Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыраах Бүлүү куоратыттан ыалдьыттар кэлэн олороллор. Онон дьэ ыалдьыттарбын биир-биир билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Бүлүүтээҕи үһүс нүөмэрдээх орто оскуола музыкаҕа учуутала Матрена Петровна Сивцева, Кини уонна бу ырыаҕа уһуйар үөрэнээччилэрэ кэлэн олороллор Сахая Барахова уонна Саина Васильева. Бүгүн оттон биһиги бу оҕолор ырыаларын истиэхпит уонна салайааччы бу Матрена Сивцева толоруутар ырыалары истиэхпит. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Телефоннарбыт 32 00 66 32 11 66. Оттон WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8914 2 75 80 аҕыс биэһин. Биэриини буоларын курдук Марина Пермякова ыытабын, звукорежиссер Михаил Эверстов. Оттон баяҥҥа бүгүн доҕуһуоллуоҕа биһиги музыкаммыт Иннокентий Готовцев. Онон дьэ күндү доҕоттор, ырыа дьүрүскэнэ, ырыа тойук киэһэтэ саҕаламмытынан эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ буоллун уонна биһигини истиҥ, сэҥээриҥ диэн ыҥырабын. Чөтүө киэһэнэн күндү ыалдьыттарым. Үтүө Мгм. Бүгүн дьэ биһиэхэ наһаа үчүгэй ырыа кэһиилээх, Бүлүү курдук ыраах эртэн кэлэн олороҕут. Оннуттан бу кэлбит аа, туоххут хайдар эмиэ күнэ даҕаны үчүгэй баҕайы күҥҥэ кэлбиккит. Бүгүн кулун тутар 25 күнэ культура үлэһиттэрин күнэ. Онуттан эһиэхэ бу культура үлэһиттэрэ да буолбатаххыт иһин син биир ырыа-тойук аргыстаах дьоҥҥо уонна билигин биһиги радиобытын истэр культура эйгэтигэр бука бары үлэлиир дьоҥҥо Биһиги тиистиҥ, эҕэрдэбитин тиэрдэбит, эҕэрдэлиибит Иннокентийбытын, музыкааммытын. Махтал. Уонна куруук үлэҕит, хамнаскыт таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Аха, Матрена Петровнаттан дьаһалаяччы буоларын быһыытынан эйин кытта кэпсэтииттэн саҕалыахха. Хайдах дьэ бу оҕолору ырыаҕа үөрэтэҕиний, дьарыктыыгыный, хаһааҥҥыттан үлэлиигиний, музыка учууталынан, оҕолору кытта хаһааҥҥыттан уопсайынан бу алтыһан үлэлии хамсыы дьаҕаный. Ата мин ити этиллибитин курдук герой Николай Саввич Степанов аатынан оскуолаҕа учууталлыыбын. Отуттан тахха сыл үлэлээтим. Алын кылаас, начальный класс учууталынан ото үлэлиибин. Онтон билигин бу кэлин музыка учууталынан үлэлии сылдьабын. Уонна ол начальный да класс учууталынан үлэлии сылдьаммын эми оҕолорбун үөрэҕи кытары ырыаны бииргэ тутан үөрэтэр этим. Онтон билигин бу «Музыка для всех» улаата музыка барыбытыгар диэн проект киирэн өссө күүскэ үлэлээн оҕолор бу музыка уруогун сүрдээҕин интириэһиргииллэр, ыллыахтарын наһаа баҕараллар. Онон мин Домисольки диэн кружоктаахпын оскуолабар. Ол кружокка бу төрдөнчө оҕо дьарыктанар. Элбэх ансаамбыллаахпын, ырыаһыттар. Онон оттон дьэ Үрдээх күүстээхтик биһиги айымньылаахтык үлэлии олоробут оҕолор кытары. Музыка бу уруога предмет быһыытынан биэрэрин таһынан, ол аата өссө биир дьарык буолаа дии, ансамбл оҥороҥҥут. Баҕалаахтары дьарыктыгын. Баҕалаах оҕолору ылан, бэйэлэрэ баҕаран кэлэллэр, ол оҕолору ылан дьарыктаан кылааһынан иин ансамбллары. Хаһыс класстан сылдьалларый онно? Бастакы класстан. Улахан класстарга диэри дуу эбэтэр Ото мин хэттиске диэри үөрэтэбин, онон була били бастакыттан хэттиске диэри. Онтубун да нэһиилэ өспейдибин наһаа элбэх. Оттон улахан оҕолор буоллаҕына, урут үөрэппит оҕолорум иэн дьэ били бырааһынньык буоллаҕына, тэрээһиннэргэ, конкурстарга иһин биир кэлэн көрдөһөллөр. Онно көмөлөһөн эмиэ дьарыктыыбын. Оҕолору кытта үлэлиир хайдаҕый дьэ? Оҕолору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Мин кыра оҕолору кытта үлэлии үөрүйэхпин. Онон кыра оҕолору наһаа таптыыбын. Ото улаатан хааллахтарына хадара соһуйбут курдук көрөбүн наһаалаахпын оҕолору. Уже улахан дьон курдук буоллахтара дии. Онон отто кыра оҕолору кытта үлэлиир буоламмын бэйэм эмэ кыра оҕо курдукпун. Куруук хадара Үөрэ көтө сылдьаҕын. Оҕолуу майгылаах. Кыраттан үөрэҕин, кыраттан хомойоҕун. Наһаа үөрүнньэҥмитчэ биһиги. Оттон дьэ оҕолору кытта кэпсэтиэххэ бу Саина, Саина Васильева эн буллаҕына үһүс нүөмэрдээх оскуола буолбатах, иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнэҕин да? Аха, иккис нүөмэрдээх оскуола. Хаһыс кылааска үөрэнэҕиний? Хэттис бу кылааска үөрэнэбин. Уонна бу Матрена Петровна кэлэн дьарыктанаҕын? Аха, кружокка сылдьабын. Дьэрэ хайдах кэлбиккини кружокка ким эйигин аҕалбытай? Онно ыллыыргын төһө өбүлүүгүнүй? Бу кружокка маама миигин киллэрбитэ, а так бэйэм эмиэ наһаа баҕарар этим. Эһэ оскуолаҕа кружок суох? Баар гынан баран ансамбллар. Аха. Уонна мин ыллыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Бэйэм ис туһабыттан ыллыыбын. Дьиэ кэргэҥҥитигэр оннук ыллыыр ийэҥ эбитэр атын дьон эйин ыллыыллар аймахтаргыттан? Суох. Эн Мин ыллыыбын ха. Ааха. Ону ыллыам баҕалаах эбитин учуона ийэҥ эйин бу ансамблга аҕалан биэрдэ да баайаччыгар. Хаһаҥҥыттан дьарыктаннын дьоно? Мин бэһис классын дьарыктаным. Мм. Икки сыл буолла да? Үс үһүс сылын. Аха. Ааха. Онно оҕотоҕон ыллыгын. Төһөл төһөл баҕарыаны үөрэттиҥ? Бу дьарыктаммытын тухары. Элбэх. Баһылаах, аха элбэх. Барытын баһылайааччыны да эппит ырыаларын үөтэҕитта. Ким ырыаларын ылларбын кэпсээсэ. Ханнык ырыалары ыллааччыгыный? Таптыаҕыҥ иэни диэн ырыаны ыллыыбын Эллэй тылларыгар Ольга Иванова мелодиятыгар. Онно Егор Неустроев. Онно Егор Неустроевтар ырыаларын эмиэ наһабилаан ыллыыбын. Оттон билигин бу аныгы эстрада ырыаһыттарын иин истээччигин кэтээн көрөҕүн. Аныгылыы ырыаларыгын ыллааччыгын ыллыыр баҕалааххын дуу? Аха, ыллыыр баҕалаахпын, а так истэбиний. Ханнык ырыаһыттары истээччигиний? Далаана, Ый кыыһа, эҥин. Кинилэр ырыаларын сөбүлүүгүн? Аха, сөбүлүүбүн. Чэрэ Сайына билигин биһиэхэ бу оҕотоҕун ыллыаҕа. Ханнык ырыаны ыллыыгыный? Ольга Иванова мелодиятыгар, онно Эллэй тылларыгар таптыаҕыҥ ийэни. Дьэрэ наһаа үчүгэй бу биһиги саха норуота бука бары уостан түһэрбэккэ сөбүлээн ыллыыр истэр Күнүгэр от үһүнүө, сибэкки тэһэтэһэриэ, күнэһэ суох тоҕо үһүнүөй, күөх сирэм түһүгэриэ, ол дэҥэ күнү дэҥэ, энниэҥ миһиниэм, ийэтэ суох иһинэн, иһийэ сиһириэ, күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни, күлүмүнүр сири күһүнүн таптыаҕыҥ ийэни. Ийэттэн төрүллэр, иэнидэр геройдар, долгуну эбиллэн, үүнэллэр норуоттар. Эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит, ийэбит эмиийин Илигэтин испиппит күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күлүмүнүр сири күһүнүн таптыаҕыҥ ийэни. Үрдүккүн соҕотох андойду эһэбир ийэ сир оҕото энниэҥ эмиэбир эн түөскэритэ биһэлиир иинэккэҥ сүрэҕэ лэнньэлэлиэҕэр эрэдээхтик иһитилиир күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күлүмүнүр сири күһүнүн таптыаҕыҥ ийэни күлүмүнүр сири күһүнүн таптыаҕыҥ ийэни Маладьыас! Тыыннаах дорҕоон биэриигэ биһиги Саина Васильева толоруутугар таптыаҕыҥ ийэни диэн ырыаны истэн аастыбыт. Саина оттон бу ырыаны эрдэ маннык байаан доҕуһуолунан ыллааччыгын дуу? Бу бүгүн биһиги биэриибитигэр анаан ыллаатын дуу? Ити аха биэриибитигэр анаан ыллаатым. Фонограмманан ыллааччыгын да? Аха, фонограмманан ыллыым. Баянынан ыллыыр хайдах эбитий? Үстэн үчүгэй. Үчүгэй. Эмиэ иһин биир үчүгэй. Иһин биир үчүгэй. Биһиэхэ булаан бу кыргыттарбыт наһаа үчүгэй статуэткаларын илдьэ кэлбиттэр. Бу кулун тутарга бриллиантовые нотки диэн конкурс буолан ааста. Оттон манна бу конкурска республика оҕото бары муннуктарыттан кэлэн кытыннылар. Араас хайысхаҕа үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, ансамблынан, биирдиилээн толорууга бу икки биһиги ыалдьыппыт Саина уонна Сахаайа иккиэн ситиһиилээххит дии, ситиһиилээхтик кыттыбыккыт. Сахаайа дьэ Саина эн туох бу статуэтканы ыллын? Мин ити күрэххэ кыттан лауреат первой степени буолбутум. Вокал диэҥҥэ. Аха, вокалга. Аа, наһаа үчүгэй. Ханна кырыныллаабыккыный? Мин Егор Неустроев тылларыгар Ийэ сирим ырыалара диэн. Аа, матыыбыгар да. Ааха, фонограмманан толордоҕун дии. Аха, фонограмманан толордум. Лауреат первой степени буолбуттардан улахан эҕэрдэ, улахан ситиһии. Аха. Ол иннинэ атын конкурстарга кыттааччыгыт. Аһаа, кыттааччыкпыт элбэх конкурска. Туох ситиһиилэрдээххиний? Ольга Иванова сырдык кэриэһигэр аналлаах күрэххэ, ырыа күрэҕэр онно эмиэ лауреат третьей степени буолбутум Аммаҕа. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Үс сыллааҕыта. Аһаа, уонна өссө даҕаны Калининскай, Алексей Калининскай эмиэ конкурһугар мин дипломант буолбутум. Ситиһиилэрдээх эбиккин сайына оннуттан салгыы маннык ырыаҕын тойуккун бырахпакка дьарыктана сылдьан диэн эрэнэбин. Оннуттан билигин аны биһиги Сахаайаны кытта кэпсэтиэхэйин дии билигин кыргыттар миэстэлэрин тастаһыахтара. Сахаайа буоллаҕына миэстэҕитин тастаһыаххытына билигин бу Сайына Васильева толоруутар ырыаны иһиттибит, аны Сахаайа толоруутар истиэхпит. Онон Матрена Петровна бу кыргыттарын туһунан тугу кэпсиэн бу Сайына кэлэн дьарыктаммыта үһүс сыла буолбут. Сайына оттон түөтиҥинчэ сыл буолла ити долгуйан хаалан. Кини бычыкааныттан ыллыыр, оннуттан куруук мин ыллыырбын истэр эбит. Уонна наһаа ыллыаҕын баҕарар диэн ийэтэ Елена Прокопьевна көрдөһөн. Бэйэтэ мин оҕом наһаа ыллыаҕын баҕарар Матрена Петровна оҕону дьарыктыаҥ дуо диэн кэлэн баһаалыста аҕал диэтэҕим дии. Инньэ гынан бу оҕолорбун кытары бииргэ үһүс оскуола оҕолорун кытары бииргэ тутан дьарыктыыбыт, ансаамбылга ыллыыллар, оҕотоҕун ыллыыр уонна Даннайы үчүгэй кини олох ис сүрэҕиттэн ыллыыр, наһаа ыллыан баҕарар, оннуттан бу оҕо сөптөөх репертуары булан биэрэ сатыыбыт. Хаамай үчүгэй биһи музыкальнай аһылыйааччылар хаамай оттон дьолбут диэн үчүгэй репертуары булан талыы оҕоҕо. Онос олох хойутаабат иин репетициянаар, олох бириэмэтин тутуһан эрдэттэн эрдэ кэлэр. Көтүппэккэ Оттон Сахаайам буола быйыл Кэбээйиттэн кэлбитэ, оҕом эһээтигэр уонна эбээтигэр кэлэн олорор. Кини буолла эми ыллыан наһаа баара музыка уруогар миигин көрөн баран хараҕа наһаа уоттаммыт отой. Аны бу мин эмиэ туох үчүгэй оҕото кэллэ диэн ыйыттаҕым дии Сахаайабын диэбит ону. Һэчи ыллыаххын баараҕын да диибин, раз ыллата туран иһиттэҕим дии. Баҕарабын диэн инньэ гынан бу күһүҥҥэттэн миэхэ оҕолору кытары кэлэн дьарыктанан олох эмиэ бириэмэтин наһаа тутуһар, хойутаабат. Оны мин ылыахпын баҕарабын дьэ баһаалыста дьарыктаа диэн кэлэн дьэ бу дьарыктанан. Оҕом быйыл ситиһиитэ элбэх. Элбэх үс түөрт конкурска улахан конкурска кытынныбыт инньэ гынан Бу кружокка киирээт даҕаны дьэ. Бу бриллиантовые нотки эмиэ лауреат Лауреат первой степени буолла. Сахая наһаа күстээх аналаах. Сахая улахан киһи курдук отой быһаарынар бэйэтин иннин ханна өссө эрчиллиэхэ мантым хатаммат игин диэн бэйэтин үчүгэй баатык Өссө де. Наһаа үчүгэй дии Сахая маладьыас. Үөрэхпитигэр хайдахпытый оттон? Отличницабын. Ой, маладьыас. Ааха. Барытыгар оччоҕуна олох үчүгэйдик үөрэххэ да үчүгэйгин, ыллыырын даҕаны, өссө туох дьарыктааххыный? Истэнньэҥҥэ сылдьабын. Атын кружокка искиэнигэр да? Ааха. Кыыс атыахтааҕын уолаты үөрэтэр барытын дии. Оту улааттаххына ырыаһыт буолуоҥ дуу, эбэтэр атын туох эрэ үлэһит буолуоххун баҕараҕын дуу? Мин быраас буолуохпун баҕарабын. Ээ, наһаа үчүгэй дьиэ. Онно иһин биир ырыаҕын оттон дьайдьарым буолуо да? Ханнык ырыаны истэбитий билигин? Сахаайа толоруутугар? Милена Борисова тылларыгар оҕо саас. Мелодията Милена буолуо. Милена Борисова оҕо саас. Биһиги Сахаайа Барахова толоруутугар истэбит. Эн килбит күп-көҕүнэн килэйэҕин, Оҕо саас мин имнэрбин тэтэрдэҕин, Обалар. Сахаайа Барахова толоруутугар оҕо саас диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Наһаа үчүгэй Сахаайа маладьыас, наһаа үчүгэйдик ыллаатыҥ. Оттон биһиги бу истээччилэрбитигэр саантан тиэхпит этэ бу оҕолор кэлэн байаан доҕуһуолунан олох биир репетиция кэнниттэн бүгүн биһиэхэ бу кытта олороллор. Аха. Онуттан бу истибики курдук байаан доҕуһуолунан хаҥа аха тыннаах доҕуһуолунан толороллор. Онуттан бастакы сырыы диэтэххэ олом маладьыастар. Фонограммаҕа үөрэммиттэрэ буолуо дибэт да биллэн турар. Аха. Сахаайа саамай бэйэн сөбүлүүр ырыаҥ ханныгый? Туох далаана ырыатыттан Чэммэлиинэ диэн. Чэмэлиинэ диэнэр. Ааха. Ону истэргин хаамай или маны сылдьан ыллааччыгын иһин дуу? Ыллааччыбын. Ыллааччыгын дьэ. Наһаа үчүгэй хаамай сөбүлүүр ырыаһытыҥ, ырыаҥ ол да. Оттон ырыа эйиэхэ туохха көмөлөһөр дии саныыгыный Сахая? Туохха эмэтэ көмөлөһөр дуу? Туохха мойдоххо били хай ыллаатахха Хүргэн көтөҕүллэр. Настроенияланаҕын да. Класскар игин дьэн Сахаайабыт ыллыыр ырыаһыт игин диэн оҕолор киэн тутта кэпсэтэллэр игин дуу? Хуохта. Бары ыллыылар да кылааһын оҕолоро? Аха, ыллыыллар. Бу кылаастар бары ыллыыллар. Ансамблга сылдьаллар. Ансамблга бэһис кылаастар бары ыллыыллар. Уоннаттан бары эмиэ биирдиилээн ыллыыр оҕолор онно элбэхтэр. Уонна Сахаайаны билэллэр, тоҕо билбэт буолуохтара. Сахаайа бырааһынньыктарга иҥин быйылы быһаллаата куонкурустарга онон олох билэллэр буоллаҕа. Онуттан били завидуют белой завистью диэн Хаһыс бу ансамблга киирэн бараҥын конкурстарга кытынна да ти? Ханнык конкурска кыттыбыккыный бу иннинэ Сахаайа? Дуораан диэҥҥэ. Бүлүүгэ буолбута да? Оҕолор конкурстара да эмиэ? Туох? Улустааҕы. Улустааҕы. Ааха, онно хайдах кытыннын? Онно кыттаммын дипломант первой степени буолбут. Ой, наһаа үчүгэй дии. Ааха. Грамоталаргы ньим бартын оламанык дьэ мунньаҕын. Билим бу статуэтканы дьиҥин эмиэ хаама үчүгэй көстүүлээх эргэ дьиҥин туруорар булаан дии. Эбэтэ эһэтэ дьиҥэрин олороллор. Оннук. Оннуттан Сахаайа оҕо оҕо хаас диэн наһаа үчүгэйи истэн аастыбыт хадыра оҕо хааспытын ханаан ыллыбыт дии. Хаамай хаамай дьэ сөбүлүүр дьарыгын тугу бу ырыы иис туох буолун онтон ураты туора баҕар оонньуурга дуу туоххар дуу ханнык оонньууну сөбүлүүгүн дуу тугу гынаргын хаамай сөбүлүүгүн Ыллыырбын. Ыллыыргын. Хаамай хаамай ыллыыргын туохтаан дордороҕун. Наһаа үчүгэй ырыа тойук доҕордоох киһи олох туохтан даҕаны хотторбот, өлөн охтон биэрбэт дииллэр. Онон Сахаайа үчүгэй быраас да буоллаххына, ыллыы-ыллыыгын, онно дьону эмтээтэххинэ өссө үчүгэй буолара буолуо дии саныыбыт. Дьонун эмтиэ Оннук, аха. Күндү истээччилэрбит билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн дьэ тыыннаах дорҕоон биэриини салгыы истээрин диэн ыҥырабыт. Биһи быһа эфиргэ үлэлии олоробут, онон биһигини кытта салгыы бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү истээччилэрбит эфиргэ тыыннаах дорҕоон биэрии. Биһиги долгумутугар саан кытыспыт истээччилэргэ саантабыт. Бүгүн биһиэхэ ыраах Бүлүүттэн кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук бу Бүлүүттээҕи үһүс нүөмэрдээх герой Николай Савич Степанов аатынан орто оскуола музыкаҕа учуутала Матрена Сивцева уонна кини иитиллээччилэрэ Саина Васильева, Сахая Барахова кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Биһиги бу кыргыттар ырыаларын тойуктарын иһиттибит. Онтон билигин дьэ кэпсэтиибитин салгыыны салайааччыга туһаайыахха Матрена Сивцева диэн оттон баҕар республика хайа эрэ муннугар баар кини аатын ким эрэ хаҥас тэрэ буолуо. Оттон бүлүүлэр баҕас олох чахчы билигин дьэ бу биһиги ырыаһыппыт күөрэгэйбит диэн олох билбит буолуохтаахтар. Кини Матрена Сивцева толоруутугар ырыа биһи фантикабытыгар элбэх. Онон үгүстүк радиоҕа даҕаны ылланааччы. Онон баҕар эмиэ кини ыллаатаҕына, билим бэйэтэ ыллаатаҕына ырыатыттан эһиги кинини билиэххит дии саныыбын. Матрена, дьэ, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ, билигин тус бэйэҕин. Оттон мин буола Бүлүү Үгүлээтиттэн төрүттээхпин. Онно оҕо сааһым. Оннуттан ырыа күрэгэйдэрим онно тахсыбыттара буолуо. Үрдээх үчүгэй дойдуга олорон, үлэлээн, үчүгэй дьиэ кэргэҥҥэ улааттаҕым ыаллар. Оттон Үгүлээкки Харлампьевтар диэн ыаллар кыра кыыстарабын. Уонна оттон биһи үрдээх үчүгэй дьоллоох оҕо сааһа ааспыппыт. Уонна оттон оччотооҕу биһиэхэ музыкальная школа диэн оһох буоллаҕа дии. Онно биһиги ол музыкаҕа учууталбыт Римма Ивановна истэн олорор буола баҕар учууталым. Ол кини дьэ биһигини бу ырыа кэрэ эйгэтигэр угуйбута. Уон оттон ийэм наһаа миин поддержкалыыр этэ эмиэ бу ырыаҕа ырыаны быыкайбыттан тыллыырбын өйдүүбүн. Киһини өйдүөхпүттэн наар ыллыы турарбын сыанаҕа өйдүүбүн. Онно миэхэ олук буолбутуттан саха тыллаах таптыыр ырыа айааччыта, ырыаһыта Валерий Ноев. Валерий Ноев ырыаларыгар Виталий Андросов, Аркадий Алексеев ырыаларыгар угуттанан улааттахпыт. Биһиэхэ оччотооҕу радио эрэ баар, хаамай биир улахан биһиэхэ оттон көстүөнүн радиоҕа наар хахылы ырыалары таптаан истэбин. Ол кини ырыаларын нойоссуус барытын билэбин. Андросов буолун, Ноев, Аркадий Алексеев ырыаларын дьэ онно биһиги улаттахпыт. Ону истэн, ону ыллаан. Ону учууталбыт үөрэтэр эмиэ музыка уруогар уонна уолаттары наар баяҥҥа үөрэтэллэр этэ оччотооҕуга. Ону мин наар баяҥҥа ыллыы үөрүйэхпин. Ансамбль ыалай баар этэ. Ону оскуола уолаттара баянныыллар, биһиги ырыаһыттар ыллыыбыт. Хуорга наар солистканнан сылдьааччыбын. Уонна ол оҕотоҕун дьэ фестиваль боо буруккуга. Онно ол дьэ наарыллаан оскуолам чиэһин көмүскээн. Конкурстарга кыттаан диye. Эмиэ бу Сайына Сахая курдук сылдьаҥҥын оччонно үчүгэй музыка учууталыгар түбэҥҥин. Үчүгэй музыка учууталыгар детсадка эмиэ үчүгэй баайыкай баспытааталга түбэһэн кини наарыры үөрэтэр этэ. Дьэ ол ыллыы сырыттахпына аҕам наһаа били ыллыырбын сөбүлээбэт этэ кини. Дьэ уонна ол Тоҕо сөбүлээбэт этэ? Олох сөбүлээбэт ырайынан хараҕынан билээччибин сөбүлээбэтин туһунан. Оттон ийэм была миигин аҕам хуох кэмигэр кистээн онно манна кытыннарар, таҥас тигэр, онтон дьэ арай биирдэ аҕам бултуур дьэ баран баран этэр бу дьэ тоҕойум наһааллаама бу ыллыыр киһи дьэ дьоло уһуоҕун туһунан ыллыыр оччото уһуох эҥин диэн дьэ били миигин оннук өйдөбүлгэ киллэрэр. Ону өйдөөтөҕүм дьэ бу аҕам сөбүлээбэт эбит диэн. Онтон куруук илдьэ сылдьан дьэтэр мин оҕом быраас буолуо эбэтэр учуутал буолуо диир. Аны дьэ мин бу аҕам баҕатын толороммун учуутал буоллаҕым. Быраас наһаа ирдэбиллэх куттанар курдук этим. Онтон бу начальник класс учууталын талбыппынан отто билигин аҕам хөпкө дэппит эбит диэн билигин отой кэмсиммэппин кэннибин хайыһан көрөн. Наһаа үчүгэй идэҕэ үөрэммиппин Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэн үчүгэйкээн учууталларга үчүгэйкээн оҕолору кытары бииргэ үөрэнэн дьэ бу үөрэҕи баһылаатым. Уонна учуутал идэҕинэн учуутал да буолларгын син биир олоҕун тухары музыка аргыстаах, ырыа аргыстаах буолаан дии. Бу олоҕум устата буолана туох диэн киһи бу айылҕатта бэлэх биэрэн иһэр. Холор миэхэ ыллыыр дьону кытта алтыһыннарар. Ону хады ыллыаххын да баҕарбатааҥ иһин биирдэ өйдөөбүнэ ыллыыр дьону кытта олорор буолаҕын. Ырыаһыттар, мелодистар. Билсэн, билсэн. Дьэрэ ырыата истиэхэйин эрэ. Ханнык ырыаны билигин? Ото билигин буоллаана бу оҕо хааһын хааспар ыллаабыт ырыабын бу баян тыаһыгар ыллыахпын баҕарабын. Мин отто баян тыһын бруостаттан иэйиннэн ылынабын уонна бу быйыл биһиэхэ Иван Гоголев 85 саастаах юбилейа биир дойдулаахпын мин тапталлаах поэтым бу төрөөбүт күнү буолаатын аһаҕас уруоктары биэрэн кини ырыаларын ыллаан бу оҕолор эмиэ кыттыспыттара онон бу кини хоһоонугар аһа ырыанньык поэт кини хоһоонугар тапталлаах ийэкэм Захар Винокуров матыыбыгар Дьэрэ. Түннүкүпүн отууналаҕан ыйдаһаҥа сырдатар ийэккэм эн маҥан баттаххын санатар баттаххын санатар Мөкөрүгэ мускуллан мунчаарар киэһэбэр эн оргууй быр кустан тураҕын иннибэр тураҕын иннибэр Ийэккэм барахсан бу көстөр киэҥ халлаан эн ыраах үчүгэй ырыа. Онто оҕо сылдьан ыллаабыт ырыам Оҕо диэтин. сылдьан бу Аа, бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан улууска лауреаттаабыт ырыам. аа, хадыра уустук оҕус матыыптаах ырыа дии. Күн бүгүҥҥэ дылы ийэм наһаа сөбүлээн бу ырыаны булгуччу ыллаан уонна үөрэттиир этэ. Ону да сүрэхпэр наһаа сылдьар. Ийэм баарын тухары ыллаабытым. Ону бу дьоро киэһэ ийэбэр анаан тэрийэн ба эмиэ бу ырыаны анаабытым. Онон хайдах эрэ миэхэ сүрэхпэр наһаа чугас бу ырыа. Оттон хаһан аан бастаан сыанаҕа бу оҕо хааһын ааспытын кэнниттэн дьэ улахан киһи буолан, үлэһит ийэм буолан баран сыанаҕа тахсыбыккыный? Отаһыын аатаххабатах күнүм диэн уох. Олох им биир Оскуолаҕа дьанан аатаххабын училище үөрэнэ кэлэн баран клубтар Бүлүүгэ көрөн бараннар бу ыллыыр кыыс киирбит эбит диэннэр. Били туох дииллэр үчүлүк иһигэр бүргэс сатаан чуотун курдук. Булан булан ыланнар эмиэ ыллаппыттара клубка бу аҥаһуон ыллаахтан хиттон тоҕус ыллаахтан инньэ гынан бу Оччоттон баччааҥҥа диэри мин кулууп Бүлүүтээҕи культура киинигэр холобур туох диэни культура хайдыытыгар отто хэмэй кылааппын киллэрэбин. Онно ол кулууп үлэһиттэрин кытта тэбис-тэҥҥэ диэ. Ханнык тэрээһин буолла кэлэн ыллаа, маннык тэрээһиннэ ыы тиҥин диэтэхтэринэ ыытыһабын, онно ыллыыбын, ырыаны бу доҕорум устун. Агит бригада, гастрол. Оччотооҕуга хоҥхон ыллаахха бу агит бригадаҕа кыттан. Ефим Михеев оччоҕо директор этэ кулуупка Надежда Лахова диэн итилэри кытары наар миигин бу оҕолору кытары пед отрядка ыыппаккалар наар агит бригада гастролга ыытан кэбиһэллэр этэ көрдөһөннөр. Аны ити Алексей Народов дьон үрдээх үчүгэй киһи олорон ааспыта эмиэ. Ол кинилэри кытары бииргэ сылдьар этибит. Бииргэ наартыаларга гастроллуу агитбригаданан баран хаалар этибит сайынын. Кыһынын буолла бу өрөбүллэргэ, каникул кэмигэр иҥин. Ото репертуаргын хайдах талааны ханнык автордар ырыаларын ыллыыгын? Оттон мин буолан Ноев ырыаларын ордук элбэхтик наар ыллыыбын. Наар миэхэ чугас онтон уонна Виталий Андросов ырыаларын Аркадий Алексеев, бу Егор Неустроев ырыаларын, оҕолорбор үлэтэбин бэйэм ыллыыбын. Алексей Калининскайга эмиэ хастарыан ыллыыбын. Алексей Егоров ырыаларыттан хастарыан ыллыыбын. Тобу диска таһааттарбытым урут Алексей Егоров студиятыгар таһаарбыттара. Онон ол манна саха мелодистарын ырыаларын барытын киллэрэ сатаабытым. Эдьиий Настаа киэнин, Степан Васильев хомурунньугун уонна бу НВК-ҕа эмиэ архивка уһулла сылдьыбыппыт. Уонна мен ханыхпар биле туох биле бүлүүдээҕи туох оркестрга ин А национальный оркестрга меллыыбын. Оттон билигин бу дьэ алаас биле күөрэгэйдэрэ алаас ырыта диэн проекка курук кыттаҕын диэ быйыл эмиэ буолаары турар баһылаахпат да. Бу ый бэһэттэтигэр бу алаас ырыата күөрэгэй куо диэн бу Алевтина Лукинова проегынан кыттабыт бытыаттан кэлэннэр ырыаһыт учуутал да буолун быраас да буолун кэлэн кытыннарар кини Онно ол ыллаан сэргэхсийэн барабыт. Быһырыыга урут фонограмманан ыллыыр этим. Быһырыыга национальный оркестр доҕуһуолунан ыллаары бэлэмнэнээччи. Ээ, онно репетициянан бэлэмнэнэҕит Аха. Манна араас дьэ ырыаһыт кыргыттар сир ахсыттан дьэ мустан дьү баатык араас Аха. Онно бэйэтэ көрөөччүлэрдээх, бэйэтэ уже сүгүрүйээччилэрдээх бырайыак буоллаҕа дии. Ханна буоларый? Кулаковскай киинигэр буолар. Киэһэ алта чаастан. Онон биһиги истээччилэрбит оттон бу кулун тутар сүүрбэ сэттис күнүгэр тиийэн бу бэртээхэй кэнсиэри алаас ырыата көрүгэ куо диэни баран көрүөххүтүн сөп. Матрена Сивцева онно ыллыыр. Аха, оннуттан атын даҕаны эмиэ мелодист, сонарыһыт кыргыттар, дьахталлар кэлэн онно кыттыналлар. Оттон дьэ ити репертуар туһунан эттибит, ырыа куруук бу мин олоҕум аргыһа диэн тэҕин. Онуттан хаһан эмэтэ маннык олох ыллаабакка туох эрэ санааҕа иһин туйуллубут иһин туох эрэ баҕар кэбис аны ыллаабаппын иһин диэбит курдук инник түгэн санаа иһин киирэн ааспыта да олоххор. Аха, тоннук киирэн ааспыта. Хас сыллааҕыта, түөрт сыллааҕыта оттон үлэлии сырыттахпына мин дьиэм суох буолан хаалбыта. Ол онно бу ыллыы суохпун диэн холобур санаа киирбитэ. Арааһа тохтууһубун иҥин диэн. Онтон ол миигин тохтоппотохторо Аркадий Алексеевтаах, Алексей Екатерина Горовтар сүүрэн кэлбиттэрэ. Степан Васильев ону бу олох анааҕын түһэримэ ырыа киһи доҕоро олох ыллаа элбэхтик ыллаа диэн. Аны ырыа туохта куһаҕаҥҥа аҕалбат диэн. Инньэ гынан бу ырыаһыт доҕоттордоох буоламмын ырыабын отто доҕор оҥосто сылдьабын. Чахчы кинилэр эппиттэрэ оннук эбит. Онон бу куруук ыллыы. Ырыа аргыстаах уонна ыллаабатаххына да ырыа мин холобур бу Дьөгүөрэптэр ырыаларын наһаа олох доҕор гынан истэбин Аркадий Алексеев, Валерий Ноев. Кинилэри мин ханнык даҕаны түгэҥҥэ иһит да уйа туран, туохха аһыйар кэмҥэ, оҕо тутар кэмҥэ эҥин дьэ иһэннэригин наар холбоон кэбиһэбин истэбин онно миэхэ күүс эбэр курдуктар ити Туора кинилэр. санаам муунтуйдаҕына хайаатаҕына. Аха. Сөп, онуттан өссө биирдэ ыллатыахха Матрёнаны бачча тутан олороммут биһиги тыыннаан торхооҥҥо өссө ыллаппакка ыыттахпытына биһигини истээччилэрбит бырастыы гыныахтара уоҕа дии саныыбын. Баалса дьэ ханнык ырыаны билигин ыллыгын? Билигин өттө мин тапталлаах ырыаһытым ырыайааччым Валерий Ноев ырыатыгар ырыатын киһи эрэ диэн ырыаны ыллыаҕым, Кеша баянныаҕа. Марфа Куличкина тыллара. Марфа Куличкина тыллара. Мөһүрэ толбоннох баттаҕыҥ, дьолунан мичэрдэ хараҕыҥ, напнарын сайаҕас бэкэҥ, мин убун уйгурдар буолулар. Киһире, киһире, таптык киһитэҕин эбэт доҕор киһире, киһире, таптык киһитэҕин доҕорум. Эн булуҥса сүүнэр сиибэкким, сарсыарда саһарҕамытыыта, эн булуҥ мин эдэр сүрэҕим, соҕотох сөбүлүүр доҕоро. Киһирэ, киһирэ, Таптык киһитэҕин эбэт доҕор киһири, киһири. Таптык киһитэҕин доҕорум. Доҕоруом итэҕэйэн миигин, эйигин эрэ мин таптырбын, эйиэхэ тэҥҥинэр кэрэни кими да ханна да көрбөппүн. Киһирэ, киһирэ, Таптык киһитэҕин эбэт доҕор киһирэ, киһирэ. Таптык киһитэҕин доҕорум, таптык киһитэҕин доҕорум. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу маннык ырыаҕа угуттанан улааттахпыт. Аха, наһаа үчүгэй киһи олох маннык баянынан ырыаны, ини хахалыы кыдьык ырыаны олох киһи истэ-истэ төһө баҕарар олоруох курдук ти. Ини киһиэхэ ардан наһаа үчүгэй олох иинэн киирэр. Оттон Марина мин дьолбор эмиэ бу баянистарга наһаа табыллабын. Оҕо сылдьан ыллаабы ырыһыттарым, баянистарым Александр Сопронов, Александр Григорьев, Иван Тулааһынап, Егор Юдин, бу Кешаны куруук билэбин уонна билигин манна Николай Дмитриевич Стручков диэн от биллиилээх баянист кини эмиэ мин олохпор түбэһэн куруук биир концертка наар оонньоон көмөлөһөр. Дээх үчүгэй баянистарга ыллыыбын. Онон оттон миэхэ бу эмиэ дьылҕам бэлэҕэ диэн. Наһаа үчүгэй оттон Бүгүн биһиэхэ кэлэн дьэ ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтал буоллун. Бу оҕолорго Сайынаҕа, Сахаайаҕа эмиэ улахан биһи ситиһиини баҕарабыт. Хаһан эрэ улаатан баран, баҕар бэйэм бу салайааччыларын курдук ырыаны аргыс оҥостоннор ыллыы-туойа ыртахтарына баҕар ханыахтара дии. Аха, биһиги оҕо сылдьаммыт оннук. Саха араадьытыгар кэлэммит ылдьыттаабыппыт, ыллаабыппыт диэн. Баҕар оннук буолуо даҕаны. Оннуттан атын конкурстарга даҕаны кыттар буолун бу биһи компаниябыт эн сулускун диэн наһаа үчүгэй бырайыак аста быйылгаттан көрбүккүт Полодий телевизорынан кыргыттар оннуттан эһиил эмиэ буоллаҕына кэлэн кыттаарыҥ. Матрена оттон эйиэхэ айар үлэҕэр эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Уонна бу оҕолору үөрэтэр оттон чэпчэкитэ суох буолуохтаах дьиҥинэн. Оннуттан бэйэтэ эмиэ ыарахаттардаах, ааһа уустуктардаах буолуохтаах онно эйиэхэ ситиһиини. Бүгүн биһиги биэриибитигэр бу Бүлүүттэн Бүлүү үһүс нүөмэрдээх оскуолатын ырыаҕа музыкаҕа учуутала Матрена Сивцева уонна кини иитиллээччилэрэ Сайына Васильева, Сахая Барахова кэлэн ыалдьыттаатылар. Биһиэхэ музыка Иннокентий Готовцев доҕуһуоллаата өрүү буоларын курдук Кешаҕа улахан махтал. Звукорежиссер Михаил Эверстов аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.